na pagkahoot, nagkaandok sa gabos na maglaot, naghahalat sa gabos na maglabot. Maglaot kita sa tataming pagtubot, na nagdadara sa to sa buhay kang Diyos, na nagtatao sa to nindagosan, masilisa sa iyang simbahan. Aki asin ka ng Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurang nanta, ang pagkamot kan Dios, asin ang pagkasumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indo gabos. Asin sa imong Espiritu. Matugang yaw na po kita sa ikaanom na aldaw sa pag-andam, kan pagselebrar niya to kan kapiyastahan ni Nuestra Señora de Peña Francia, digdi sa tuyang parokya. Sa tuyang idulot ang misang ini, urog na para sa mga dukha, asin sa tuyang paghurup-hurupan sa aldaw na ini si Maria bilang paladan sa gabos ng mga nilalang. Matugang akontan sa tong mga kasalan, tanganing magkanig kitang magselebrar ka mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa ilo mga tugang, na nagkasala ko rin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ko kay Santa Maria, Dana na Berhen, sa kabos ng Iles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na kay pamibi sa kagurang ng Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang satong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Nagsosolsol, kagurangan maherak ka, kagurangan maherak ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga para kasala. Kristo maherak ka, Kristo maherak ka. Ika na nagtutukaw sa tuokan Ama, sa pagsurog sa mo, kagurangan maherak ka, kagurangan maherak ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagat katulinongan, sa mga tao marahay ang bukod. Inoong amika, rinorokyaw ika, sinasambang ika, pinapanguraway ika,
pinapasalamatan mi ikaw. Uli ka dakula mong kamurawayan, kagurangan na Diyos, Padeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurangan na Panginoong Hesu Kristo, kagurangan na Diyos, Cordero kan Diyos, Akikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, ako aansa mo pakimaheran. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Na ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan puro kahalangkan. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. O Diyos na nagpili ki Santa Maria ang Birhen, inakan para ligtas, nangungurog sa kapakumbabaan asin kadukhaan, warasan, namimibi kami na kaming nagsusunod kan sa iyong mga paarog, makautob nin paggalang sa imo sa tunay na pagtubod, asin bilog na paglaom sa imong kaligtasan. Huli kay Jesu Kristo ang kaguranan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Pagbasa sa inot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korento. Dapit sa mga berhen, mayo akong tugon na hali sa kagurangnan. Alagad mataw ako nin sarong hatol, na sa herak nin Diyos, maninigong paniwalaan. Sa paghuna ko, marahay para sa tao, na magdanay sa kamugtakan niya ngunyan, huli sa nagdadangadang nakahurasaan. Igwa kang agom na babae, dai mo pagsungayan. Dai kang agom na babae, dai ka maghanap. Alagad kung ika mag-agom, dai ka nagkakasala. Siring man, kon ansarong daraga, magpaagom, dai siya ni nagkakasala. Magkakaigwasindan nin mga kasakitan sa saindang buhay, bilang mag-agom, asin buot kong malikayan nindayan. Kaya mga tugang, ini ang sinasabi ko, halipot ang panahon. Ang mga mag-agom, mabuhay na garong daing agom. Ang mga nagtatangis, mabuhay na garong daing pinagtatangisan. Ang mga nag-uugma, mabuhay na garong daing dapat na ipag-ugma. Ang mga nagbabakal, mabuhay na garong daing sadiri. Ang mga naggagamit kan mga bagay nin kinaaban, mabuhay sa dai nakikinabang nagayo. Huli taaram niya to, na ang kinaaban na ini mapapara. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, ang simbag po kan gabos, himati a ako, aki,
paghurop-huropa asin pagdangog. Himatea ako, aki paghurup-hurup asin pagdangog. Himatia ako, aki, asin hilinga. Dangog ka ang sasabihon ko. Lingawan mo ang sa imong banwaan, asin ang harong nin sa imong ama. Mamawoton kan hadi ang kagayunan mo, siya sa imong kagurangnan, kaya kuyugon mo siya. Gabos. Himatea ako, aki paghurup-hurup asin pagdangog. Magayunon ang prinsesa sa laog kan palasyo, ang sa iyang gubing hinaabol na bulawan. Sulot ang gubing na manlain-lain ang kolor, inaatubang siya sa hadi, ang mga abay na daraga nagsusunod sa iya. Himatea ako, aki paghurup-hurup asin pagdangog. Maugma sinda asin magaya-gaya, mantang linalaog sa palasyo kan hadi. Himatea ako, aki paghurup-hurup asin pagdangog. Matindog puan gabos para sa pagrukyaw kan ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. an pagbasa kan banal na ebanghelyo sosog ki San Lucas. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Pighiling ni Jesus ang mga disipulos dangan nagsabi, paladan kamong mga dukha, huli ta sa saindo an kahadean ni Dios. Paladan kamong mga nagugutom ngunyan, huli ta kamo papabasugon. Paladan kamong mga nagtatangis ngunyan, huli ta mag-uugma kamo. Paladan kamo kun kaungisan, ipagsikwal, pagmudahon, asin pakarooton, huli sa akin nin tao. Ipag-ugman nindo an aldaw na iyan, maglukso sa kaugmahan, huli tadakula an balo sa indo sa langit. Siring kayan an ginibo kan sa indang mga magurang sa mga propeta. Alagad herak man sa indo mga mayaman, huli ta inako na nindo an sa indong ranga. Herak man sa indong mga basog ngunyan, huli ta kamo magugutom. Herak man sa indo na nagingisi ngunyan, huli ta kamo pag umawon ning gabos. Siring kayan ang ginibo kan sa indang mga magurang sa mga nagsaginsagin
na propeta. Marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po. Diyos maray na aga po sa inyong mga tugang. Siguro kung kamo usaro sa Indo, tauan yung pagkakataon na ma-interview ni Boy Abunda sa iyang segment na Fast Talk. Halimbawa, apat sa mga kahaputan arog kaini. Maging dukha o maging mayaman. Siyempre, simbag nindo, maging mayaman. Nagtatangis o nagingisi. Siyempre, pipiliin ninyo naman, nagingisi. Kinakaungisan o inuumaw. Siyempre, inuumaw. Asin, ang panghuri, sa Ebanghelyo, nagugutom o basog. Siyempre, basog. Look at the way the world chooses a certain condition. Mayaman, basog, inuumaw, nagingisi. Iyan ang ladawan kan mga tao sa kinaban. Asin aram iyan ni Jesus. Alagad, inaapod kita ni Jesus sa mas halangkaw na libelo nin pagkabuhay, in simple terms, a call to maturity. Ang buhay ta, bako man lang karangyaan, bako man lang gabos na aldaw nagingisi kita, bako man gabos na aldaw inuumaw kita, bakong gabos na aldaw basog kita. Ang katotohanan, may mga aldaw na mayong-mayo kita, dukha. May mga aldaw na nagmumundo kita. May mga aldaw na gutom kita. May mga aldaw na inuusig kita, kinakasuklaman, kinakaungisan, minumuda, na pagmati ita, mayo na kitang saysay digdi sa kinaban, kita na ang pinakakamuhian. Pero sa Ebanghelyo, pinag-aapod inining kagurangnan na blessings. Dahil tatulos ini maiintindihan na ang pagkadukha, ang pagkapobre, blessing. Dahil masabutan na ang pagtangis, blessing. Dahil maintindihan na pag-uuyam sa tuya kan tao, minsan blessing. Pero kung hiling ang tao, kung tatausin na magdara kan mga bagay na ini, kang kadukhaan, kan pagmundo, kan pagkakauyam kan ibang tao, kan kagutuman, sabi ni kagurangnan, take this as an opportunity to grow. Susug sa iyang kamautan. Meaning to say, we are called to be mature. Maging mature kita sa pagkabuhay. May mga tao na gustong permi karangyaan, kaugmahan, kabasugan, pleasure. Pag nag-abot ang mga panahon na dahil na nida na-experience ini, mas hararom ang depresyon, kagabatan ng buot, halos nahiling nida mayo ng kahulugan ang buhay sa kinaaban. Pero kung nadadara ta inining marhay bilang mga Kristiyano, asin lalo na kung ginigibo ta ini para sa iyang ngaran, day ka mo pinagsasabi sa tuya ning kagurangnan, don't worry, pansamantala sana yan. Ngapit na aldaw, kung ang pagtios,
sinasabuhay ta in right spirit. In heaven, you will have real richness. Kung ikanagugutom, isipon ta pansamantala sanayan. Day manggabos na aldaw, gutom kita. In fact, ang kagutuman ta, nagtatao sa tuya ning drive na maghinguha. Magtrabaho kita. Magtrabaho. Madaling masuplayan ang pagkukulang na iyan. Kung kinakaungisan kita, it's even a training in virtues, training in humility. In the end, kitaan manggagana. Kitaan manggagana. Kaya sa Ebanghelyo, pinapahalagahan kang kagurangnan, ang kapaladan, ang beatitudes. Aram mo habang pinaghurup-hurupan ko ini, ano daw si Maria nakamati man na kinaungisan. Yes, among others, siguro naging dukha siya, nagutuman siya, o kaya nagutom, o kaya ising. Pero ining kinaungisan nin tao. Garumayo akong, pwedeng nagsakit siya, pero itong kinaungisan siya nin iba. Mayong mention sa Bible na kinaungisan ang satong mahal na ina. Although sinabi ni Simeon na dakulang garod ang malagbas sa iyang puso. Siyempre sa mga kasakitan, siguro lambang hampak na inaako ni Jesus, iyan, namamatian niya bilang sarong ina. Pero itong halimbawa, madamay siya dahil magkulog ang buot niya dahil sa mga tinataram ng tao laban sa iya. Dahil ko maisip asin siguro napakamarhay na tao talaga, perfectly good person ang satuyang mahal na ina. In fact, that can also be biblically based because she is sinless. Mayo man siyang nirabong na tao, mayo man siyang inagrabyadong tao, kaya mayong dahilan na pagrauton siya. Arog po kita kayan, napakasupog, sabi kayan, kung ining tao ngaya, iwalon, an may kasalan ngaya kayan, iyan ang nag-iwal. Tamayo kitang mahiling na dahilan para iwalon, kulgan, o kaya kaungisan ang siring na tao. Iyan ang satuyang mahal na ina. Asin siya ang padagos na maging inspirasyon nato tanganing isabuhay ang mga kapaladan na pinagtutukdo kan satong kagurangnan. Amen. Matindog po kita. Mayaman dudukha, kita gabos inaapod na maging-aki kan sa iyang kahadean. Mamibi kita sa satong Ama, sa dalisay na puso, ang satong simbag kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan, hinanyugan samong pamibi. Tanganing ang simbahan, dawa inuusig, magdanay na pusog sa pagtubod, asin sa pagtipon kan katauhan. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan samong pamibi. Tanganing ang mga dukha, asin mga nagugutom, magkamit nin kaginhawahan, huli kan udok sa buot, na paghingua kan satong mga lideres. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan samong pamibi. Tanganing ang mga paratubod na kinauungisan, iniinsulto, sinasayumahan, asin inaaboso, mag-ugma sa rangak ang kahadean na naghahalat sa sainda. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan samong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang, asin mga gurang, makamati nin kasinggayahan, huli kan satong pagkamuot, asin pangataman sa sainda. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan samong pamibi. Tanganing ang mga paratubod na gadan, magkamit kan pagkaherak kan Diyos, sa tabang kan satong mga pamibi.
Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. O Diyos na makakamhan, hinanyugaan sa mong mga pag-arang, an sa mong buhay, maging kapayagan, kan kaugmahan na pinag-apudan mo sa mo, tay ka sa mong kagurangnan, ngunyan, asin sagkod paman. Amen. Matuka po. Sa sarong pagpareta ipinasapot, kung ano sa imo ang ipinagbubuo, nakuha na kayo kaneno, asin pinagpuro-puro, maligitan ka, asin mangangati. Sa Diyos ipinaubayan sa asinan mga masunod na mangyayari. Initaas ang gabos na pagkatakot, iwinalat sa iyong mga kamot. Panok ang Espiritu, nagsabi, uyaan o rihipon kang kakurangan, mangyari susuksa sa ipon itilarang. Matindog po. Mamibi ka mo tugang tanganin sa ko, asin sa inong atang, magkanigong akoon kan Diyos, amang makakamhan. Akoon malugod kan kagurangnan na natam sa imo mga kamot, para sa kamawan asing kamarawan kan siyang ngaran, para man sa pagpakinabang nyato asing kambilog niya banal na simbahan. Kagurangnan, paki ako ay ning maatang kan sa mong debosyon, asin warasan na kaming nagroromdom, kan gawi inin labi-labing pagkamuot kan sa imong aki, mapapusog kan paarog ni Santa Mariang Birhen, sa pagkamot sa imo asin sa kapwa, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadana asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan, asin sarabay na mag-umaw, magrukyaw, asin magharubay sa imo. Mantang ginigrom niya mo ang mahal na Birhen. Pinangidam niya ang bugtong mong aki sa lindong kan Espiritu Santo. Siring man, danay ang kamurawayan kan pagkabirhen. Pinalakop niya sa kinaban ang liwanag na daing kasagkuran sa Jesucristo sa mong kagurangnan. Uli sa iya, ang mga angheles nag-uumaw kan sa imong kamahalan. Nagsasamba ang mga dominasyones, nagtatakig ang mga potestades, ang mga birtudes kan kalangitan, as yung mga banal na sirafines, burunyog asin maugmang nagselebrar. At pamanlugo na ipagbuot mo na makasanong sa inda, ang sa mong mga tingog, maludok na nagpapahayag nin pagtubod na nagsasabi.
Maluhod po. Kagurangnan ikanagadan banal, burabo ning gabos na kabanalan, kaining maatang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa, kasindugo, kan sa mong kagurangnan na Seso Kristo, kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon. Nagkwa siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin itinao sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuan niya maning kalis, asing girare pagpasalamat sa imo, itinaw sa mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tainay ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asindanay na tipa na papabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Sa lambang pagkakanwi kay ning tinapay, asin paglibong kang kalis, ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya po sa kod na ikamagdako. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis sing kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang, asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girom duma kagurangnan, an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong matugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos sa magadan. Dangan ako asinda, sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na Ina kan Diyos, ni San Jose na sayang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos sa santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkuran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, uli sa aki mong Seso Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, sa pagkasaro ka na Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon.
Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos non nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo nayaon sa langit, papalandong ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, isiring sa langit. Ang samong kakanon sa araw-araw, itaong mo sa muyangon niya, asin patawanon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa nguya, asin aray kami ang narahas sa sugot, kundi agawa kami sa Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga daw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Jesucristo. ulita sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga Jesucristong kagurangnan, ika nagsabi sa mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan itinatao ko sa Indo, are pagilingaan sa mong makasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoa na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabuutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kang kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo kang tanda ning katuninungan. Peace be with you.
Haleluya, ang kordero kan Dios ay nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Magkasa kong dagan alagad magtaram kasanan sa kong kalag maumayan. Liwat, halian po ang face mask bago magbukas kang kamot. Hawak ni Kristo. Mamibi kita. Matindog po. Kagurangnan, warasan sa imong simbahan, andalan kan ebanghelyo na pinakusog kan bagsik kaining sakramento, masigkat na maglakaw, sagkod na makaabot sa kaugmahan, pagkamit ning katuninungan, na mamuraway na pinapakinabangan sagkod paman ni Birhen Maria, sa imong mapakumbabang surugoon, huligi Kristo na samong kagurangnan. Amen. Mag-ula po para sa nagkapirang pagirumdum. Enot po, salamat sa
Committee on Services, sinda ang in charge para sa aldaw na ini. Asin salamat sa presensya kan mga taga San Miguel, asin Antipolo Yang, siring man ang mga religious organizations na imbelto sa aldaw na ini, PREX, Catechist, FFC, Church Decorators, Ushers and Usherettes, Jillian Ministry. So, salamat just in case you are around. Palakpakan niya to, Sinda. Ini pong imahin ni kansatong mahal na ina, yun na po inisi talagang imahin para sa tuyang parokya, courtesy of the OLPA or Our Lady of Peña Francia Association. Sa mga masunod na mga taon, yan na po ang magbibisita sa indong mga barangay asin sa mga institusyon. Ngunyan po ang huring aldaw kan sa iyang pagbisita sa institusyon. Kaya asin si dati tapong pigamit na imahin, pinagbalik na po niya to kasuod sa Naga. Kaya ini na po ang magiging permanent na imahin. And then, si Saro pong imahin na dating yaon diyan, pinapaayos, medyo, iyan po ang ilalaag na permanent duman, pero ini po ang magiging pilgrim image o sa paglilibot, ini po ang gagamiton sa paglibot sa mga barangay, sa mga masunod na mga taon. And then sa aga po, September 8, iyo ang birthday kan sa tong mahal na ina. Asin sa satuyang misa sa aga, tanganing maging meaningful man ang celebration ta sa iyang birthday. After post-communion prayer, magkakaigwa kitang mga floral offerings. Magdara ka mo ning burak sa nahali sa indong natad, i-operta kay Mama Mary. After communion, i-operta, saro-saro mag-offer ning prayer. Tangya ning yan ang satuyang pagpahiling man kan sa tuyang kaugmahan kan sa iyang ka-kumplian nyo. So, yan po. So, maging meaningful ang celebration ta sa simple pero memorableng celebration para sa iya. Matindog na po kita. Ang kagurangnan mapas sa Indo, sa tabang asin intercession kan sa tong mahal na ina, bendisyon ng kamukan Diyos na makakaman, anama, asin anaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ang misa, lakaw sa katuninungan ni Cristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Viva el Divino Rostro! Palakpakan niya to ang sa tong mahal na ina. Dios
Magtindog po kita ngamin sa pagpamibi sa ngaran kan Ama, Aki, at sin Espiritu Santo. Amen. O kaglala sa puso ni Bagero ka, ang biyaya mo sa muawa, ang puso ni Pano. Pagsulsul kan kasalan, kagurangnan kong Hesu Kristo, Diyos na totoo, asin taong totoo, sa imo ako may pagtubod, paglaom asin pagkamuot. Nagsusulsul ako nin udok sa buot, nin huli sa pagkakasala ko sa imo. May pagsarig sa imong pagkamahihirakon, nagmamawot ako na daina magkakasala giraray, sa tabang kan sa imong grasya, asin sa makusog na pag-ampon, kan sa imong mahal na ina, si Maria Santissima. Nabuot kong umawon sa gabos na aldaw, minsa kong pagkabuhay. Orog na ngunyan, naan sa kong pagpamibi sa kuya man, na idinudulot sa iya, bilang sa muman na ina. Amen. Pamibi sa pagpuon. Maninigong gayo. Maninigong gayong mamumuton na reyna. Pamibi sa pagpuon. Maninigong gayong mamumuto na reyna, asin ina niya mong Maria, an sa imong mahamison na ngaran, nakakataong kaugmahan sa langit, nakakarangas sa daga, asin nakakapatakot sa impyerno. Sa pagmawot kan Diyos na ipadara sa iyang aki, sa pagwaras kan kapanuan nin kaligtasan, kapalainan asin mga biyaya, an sinasamno sa imo, kan ipinangidam ka, mga biyaya na itinao sa imong urog kapalad na pagkabuhay, sa mga kadakaulaan, an isinamno sa imo nin makakamhan, tabangi kaming makapagheras, kan kapanuan mo, tabangi na matawan ang naghihelang nin kaumayan, ang nagmumundo kaalingan, asin ang parakasala kapatawaran, sa imong pagkaina, kami asin ang mga anghel nag-uugma, asin sa Santissima Trinidad pinagmumuraway. O Maria, sa muyang ina, ikami nasarig sa kamurawayan ni Jesus na nagsakit, nagadan asin nabuhay liwat, sa pagtubos sa muya, minasarig man kami sa iya, na nagtukdas kan banal na sakramento ng Eucharistia. Sa imong mamumurawayon na pagkaina,
Minasarig kami sa pagpamibi, asin sa pagdebosyon sa imo, nasiring sa katig na makakanlangan sa muya, siring sa makusog na bulong na makakaumay kan sa mong mga kasakitan, siring sa makusog na tabang sa samuyang mga kaipuhan, nag-aarang kami ninudok sa buot sa imo. O mahal na ina, nag-aarang ako nin paulit-ulit sa sakuyang ngusot, tanganing matala ng gad, sa sakuyang puso, ining mga mahamisan asin mahalagang mga tataramon. Nuestra Señora de Peña Francia, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Peña Francia, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Peña Francia. Ipamibi mo kami. Magpamibi kita kay Berhen Maria sa pagpahayag kan mga tataramon, nin pakimaherak asin ipamibi man niya to an Ave Maria, panunin grasya, an kagurangnan kaiba mo, paladan ka sa mga kababaehan, asin paladan si Jesus, an bunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipamibi kaming mga makasalanan, ngunyan sagkod sa paghigagdan niya mo. Amen. Mamumuton kong ina, sa gabos na panahonin sa mong pagkabuhay, tabangi man kami na makaherak-herak na parakasala, na magin maninigo, asin magin kasaro, kan sa imong mamumuton na aki. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kami Ave mga Maria. makasalanan, ngunyan sagkod sa paghigagdan niya mo. Amen. Ipamibi ko ang mga makasalanan, ngunyan sagkod sa paghigagdan niya mo. Amen. Agihan nin mga langit nun na biyaya, tawi kami nin luha, tanganing pagtangisan mi, ang samong mga kasalan. Ave Maria, panunin grasya, ang kagurangnan kaiba mo, paladan ka sa mga kababaihan, asin paladan si Jesus, ang bunga kan sa mong sinapupunan. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga makasalanan, ngunyan sagkod sa paghigagdan niya mo. Amen. Reyna nin langit asin daga, ampuna asin suruga kami, laban sa mga sugot, kan sa mong mga kaiwal. Ave Maria, panunin grasya, ang kagurangnan kaiba mo, paladan ka sa mga kababaihan, asin paladan si Jesus, ang bunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipamibi mo kaming mga kasalanan, ngunyan sagkod sa paghigagdan niya mo. Amen. Ikinabubuhay asin namumutan na akin ni Joaquin asin Ana, darahaman kami sa imong mahal na aki. Ave Maria, panunin grasya, ang kagurangnan kaiba mo, paladan ka sa mga kababaihan, asin paladan si Jesus, ang bunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga makasalanan, ngunyan sagkod sa paghigagdan niya mo. Amen. Paalawan nin mga parakasala, sungkoaman kami sa oras nin samong pagkagadan, asin buksan para sa mo ang mga tatanin langit. Ave Maria, panunin grasya, ang kagurangnan kaiba mo, paladan ka sa mga kababaihan, asin paladan si Jesus, ang bunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga makasalanan, ngunyan sagkod sa paghigagdan niya mo. Amen. Pamibi kay Nuestra Señora de Peña Francia. Hilinga man kami o mahihirakon na ina, Berhen de Peña Francia, kan sa imong mga mahamis na mga mata, asin kahiraki man kami na minadulok sa imo, panunin pagsulsol, at amana ang samong pamilya, katuod asin para surog, tabangi kami na sa imong mga debotos, si buhay pa asin mga gadan na, orog na itong nangangaiponin sa imong pagtabang, sa oras nin sa mong mga pag-alaman, kakundian asin pagtios, orog na sa samong pagkagadan, antabayi man kami sa atubang nin sa imong mahal na aki, tanganing masurog asin matabangan mo kami, danay mo kaming antabayan bilang sa imong mga deboto, nadarakan dakulang pagsarig,
sa imong pag-ataman, minaluhod sa imong pamitisan, sa paghagad kan sa imong mahalagang pagtabang. Nuestra Señora de Peña Francia, pamibian, tabangi, rangaha asin ligtasan man kami. Amen. Antifona. Santa Maria, suruga ang mga nakikimahera ki Kristo, tabangi ang mga maluya an isip asin buot, pamibian ang banwaan, pakimahirakan ang gabos na syero, hari pagbabayai ang kababaihan na namumuot sa imo, mamati ang lugod ang sa imong pagtabang, ningabos na nag-uumaw sa imo, o Berhen, Inang Berhen de Peña Francia, papagkanigoa, o Berhen na makapag-umaw kami sa imo. Tawi kami nin kabagsikan na kikipaglaban sa imong mga kaiwan. Pamibi sa ikasiyam na aldaw, No, ikaanom. pamibi sa ikaanom na aldaw. Orog kabanal na Reyna, asin ina niya mong Maria, sa imong pagkaina, ipinahiling mo ang danay na pagkuyog sa kabuutan ng Diyos. Ipinahiling mo man sa imong paghera sa kabanalan, kan sa imong aki, mapakumbabang nagngangayo-ngayo kami sa imo, napakusugon mo kami sa pagsunod kan padarakan mahirakon na Diyos, na nagpapasirang kan aldaw sa marahay asin maraot, na nagpapabulos kan uran sa banal asin para kasala, na minagibonin karahayan maski na sa pagkakasala sa iya. Tabangi kami na matios niya mo ang sa indang mga karatan, na pagmawutan niya mo na mailigtas ang sa indang kalag. Tabangi kami na maherak ang mahal na Diyos sa samuyang kalag. Patawadon lugod ang samong mga kasalan, asin makapaglakaw kami sa dalan, pasiring sa kamurawayan, asin langit nun na pag-umaw sagkod paman. Nuestra Señora de Peña Francia, ipamibi mo kami. Amen. Patronanin kabikulan, ikami
sa mong kasalan. Sa sarili mong mahal, sa muyang hinahagad mo, nasa muyang kauyang gabos na mga kasalan. O Birhen Maria, mahal, depenyakan siya ngaran, at lunanin kabikulan ni kanyang sinasarigan. Hinanyugat kaugmahan ang mga tingog pag-aral, nimbilog na kabikulan, mga katuod mo anan. O mamumukto na ina, hinanyugat kami bayan, walurok ning pag-anan sa langit siyong darahan. O Birhen Maria, mahal, depenyakan siya ngaran, at lunanin kabikulan ni kanyang sinasarigan. O Maria, ipinangidam daing kasalan. O Maria, ipinangidam daing kasalan,
Viva la Virgen, Viva. Nuestra Señora de Peña Francia. Viva! Viva el Divino Rostro. Viva! Sa ngalan naman ng aking Espiritu Santo. Amen. Maski ang kasalogan, sambit ang sundaran, maski ang kabukiran, ikaan bukyaw. Kami simong ati, pananin kagmahal, simonan lang nato, ikagamutan. Kami simong ati, pananin kagmahal, simonan lang nato, ikagamutan. Awit ko at awit ning pagkamuo, sa simo sa buyang ibinululong. Awit ko at awit ning pagkamuo, sa simo sa buyang ibinululong. Good morning po kaninyo. Di mo na po kamo maggali.